Ачасен вӗренӳ ҫуртне ҫитес тесен хӑрушӑ вырӑнсемпе иртсе кайма тивет. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ халӑх фрончӗн хастарӗсем шкула каймалли ҫулсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн. Малтан ОНФ ашшӗ-амӑшӗнчен ыйтса пӗлнӗ, унтан ҫак вырӑнсене халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫитсе тӗпченӗ. Ҫул урлӑ каҫмалли хатӗрсемпе паллӑсене кӑна мар, пӗтӗмӗшле ачасемшӗн хӑрушӑ пулма пултаракан лаптӑксене шута илнӗ. Ирина Николаева тӗплӗнрех. Пӗлӳ патне ҫул тахҫан ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ лаптӑк урлӑ иртет. Шупашкарти Гайдар урамӗнчи 11-мӗш шкул ачисем ҫапла вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Лаптӑк йӗри-тавра карта тытнине пӑхмасӑр кашниех унта ирӗккӗн кӗрсе тухма пултарать. Аслӑ ҫул хӗрринчи хӳмене йӑвантарнӑ, алӑк пачах та питӗрӗнмест. Ҫакӑнпа усӑ курса юнашар пурӑнакансем ҫула май ҫӳп-ҫап хутаҫӗсене карта хыҫне пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вырӑнсене тӗпчеме кӑмӑллакан ачасем вара чавнӑ тӗле лексе аманма пултарни хӑрушӑ. Унсӑр пуҫне кирек кам та кунта ирӗккӗн ҫӳренӗрен вӗренекенсене хирӗҫ тӗрлӗ преступлени тума пултарни шиклентерет теҫҫӗ халӑх фрончӗн хастарӗсем. Эгер бульварӗнчи 19-мӗш шкула тата юнашарти садике ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ те пӗрре мар кивӗ теплица ҫурчӗсене пӑсмалли ҫинчен асӑрхаттарнӑ. Кун йышши юхӑннӑ хуралтӑсемпе гаражсем республикӑри чылай шкул ҫывӑхӗнче пур. Шкул ҫумӗнче ларакан кивӗ ҫуртсем, арканнӑ ҫуртсем ҫумӗнче апӑр-тапӑр пуҫтарӑннӑ вырӑнсем. Ҫав вырӑнсенче вӗренекенсем аманма пултараҫҫӗ е ҫав вырӑнсенче ӳсӗр ҫынсем пуҫтарма пултараҫҫӗ. Ҫав вӑл хӑрушлӑ. Каҫкӳлӗм ачасем хушма уроксем хыҫҫӑн е иккӗмӗш сменӑран таврӑннӑ вӑхӑтра пушшех те хӑрушӑ. Анчах шкулсем ҫывӑхӗнче меллӗ тротуарсем ҫителӗксӗр. Вӗренекенсен тӗттӗмре пылчӑк е пӑрлак сукмакпа утма тивет. Ку енӗпе ял ачисем уйрӑмах шар кураҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи Иҫпепи ялӗ ҫумӗнче пире пӗлтернӗ тӑрӑх, ашшӗ-амӑшӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, шкул автобусӗ ял ҫумӗнче анчах хӑварать, анчах та яла кӗмесӗр, шкул ҫумне кӗмесӗр ачасене хӑварать. Ҫав вӑл ачасене йытӑсем тапӑнма пултараҫҫӗ тейӗпӗр, тискер чӗрчунсем тапӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ тавра ҫутӑ ҫукки ашшӗ-амӑшне пӑлхантаракан тепӗр пысӑк ыйту. Чылай чухне хунарсене алӑк умӗнче ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Сӑмахран, Патрис Лумумба урамӗнчи 30-мӗш шкулти стадион тӗттӗмлӗхе путать. Ҫитменнине, каҫсерен кунта хулара пурӑнакансем йыттисемпе уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Шкула каймалли ҫул акци вӑхӑтӗнче халӑх фронтне 230 ҫитменлӗх ҫинчен пӗлтернӗ. Ку тӗлӗшӗпе Шупашкарсем хастар пулнӑ. Ачасен шкул, килтен шкула, шкултан киле хӑрушсӑрлӑх ҫитмелле. Инкек-синкексем сиксе ан тухчӑр. Ача килтен сывӑ тухса шкултан сывӑ киле ҫиттӗр. Кунсерен ашшӗ-амӑшсем хӑйсемпе ертсе ҫӳремеҫҫӗ ачасене, ҫавӑнпа та шкула ҫӳренӗ май ҫав ҫул хӑрушсӑрлӑ пулмалла. Инкек-синкексем сиксе ан тухчӑр. Шута илнӗ мӗнпур ҫитменлӗх пирки Халӑх фрончӗ республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗсене ҫитернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров.